Biachim holh rel he kan thiam le lo ti he chim phung si lo an ti natein kan sining kha ca khan biachim holh rel lei kha chambaunak kha tampi kan van ngei ko lai. Sihmanhsehlaw ka zawn i rian a ṭuanmi kan si bantukin ram le miphun caah biachim holh rel in si loin kan nunnak kan sining tu in bia kan chim ti kha kan theihpiak u ti kha van nawl ka van duh hna. E ka zawn i rian kan ṭuannak ah kan rianṭuanṭi hawi hna a kan liamtakmi an kan kaltakmi minung tampi an um. E ka zawn i a kan liamtak caan i an ruak suan pah khin bia khi kan i kam peng e upatnak kan i pek hna, upatnak sang bik kan i pek hna ti kha kan ti pengmi hna si. Cun nan lo hmabang hi a dih tiang kan ṭuan lai ti kha biakamnak te kan tuah peng. E ka zawn i upatnak kan i pek hna tiah kan ti tik hna khin hmurka lawng in si loin tuahsernak bak in kan langhter lai ti he kan lung chungah um pengmi si i cu bantuk te cun rian kan ṭuan ti zong kha van theihter kan van duh hna. E CDF Hakha he kum li chung kan lut cang. E rian dothlennak kan van tuahnak ah hin mah chungah hin kan ralkap hna minung ralkap 47 nih hin ram le miphun caah nunnak an pek cang. Cun aa khawng hliammi he 160 leng khi an um. E mah chungah hin 40 leng he hliamhma fak a tuarmi kha an si. A cheukhat cu Aizawl tiang kha an van phan. E mah dirhmun kha a phanmi cu kan si. E ka zawn i mah bantukin kan rianṭuan hawi hna, rianṭuanṭi hawi hna nih nunnak an pek, hliam an tuar zong ah hin ka zawn hin kan lung a dong hrimhrim lo, kan tei tiang kan kal lai ti hi kan biakhiahnak a si peng. Zeicahtiah kan ti si ah khan cun hi kan dothlennak hi cu kan tei hrimhrim lai ti hi kan lung chungah a um i kan tei tiang zong kan kal fawn lai. Cun kan biak Pathian nih hin teinak hi a kan pek ciami si ko. E a lak ding tu lawng khi a tang i mah laknak ah cun ka zawn i kanmah kan si khawh tawk tein rian kan ṭuan cio lai ti hi kan biahrinmi a si ti zong kha a kan zohmi mizapi kha van theihter kan van duh hna. E ka zawn i nunnak a pek a pe cangmi hna kan rianṭuanṭi hawi hna nih an nunnak an pekmi hi a lak a si lo hnga he kan ṭuan ṭhimṭhim kha a van herhmi cu si. Bianabia ah atu he van i ngawl dih u sih, kan dothlennak he van dai seh nunnak an pekmi khi pakpalawng khi a van si hnga, chim awk hmanh khi an tuanbia khi chim awk hmanh khi van um hnga lo. Sihmanhsehlaw kan tei tiang kan kalpi ahhin cun annih nih tuanbi dawh tuanbi ṭha a ṭialmi dirhmun ah an si kho hnga. Cucaah kannih hi cu a dih dongh tiang kan kal hrimhrim lai ti hi biahren-nak cu kan ngeih pengmi cu si. I mah caah ngol lo tein kan kal lai kan ti bantukin kannih CDF Hakha zong nih zeidah tlang kan i tar ti si ah khan cun nun le tei, thih le sungh ti hi kan tlangtar kha si. Kan nun ahcun kan tei lai. E mah i a chim duhnak cu kan tei hlan lo tiang kan doh lai ti kha si ko. E kan thih lawng ah hin ram le miphun ca kan rian hi aa lim lai ti hi kan kalpi i cu bantuk ti cun a kalmi phu kan si ti zong kha van langhter chih ka van duh. E dothlennak kan van tuah, kan van tuah i raltei kha kan duhmi cu si. E mah tikah kan dohmi kha kan i fian a hau. Zeidah kan doh, zeitindah kan doh lai ti zong kha khua kha kan van ruat peng. E kanmah CDF Hakha Central Council pi hin vision kha kan ngei. E mah kan vision ti cu van langhter ta kha ka van duh i mah tinhmi kan i tinhmi hi pathum um. E mah zong cu kanmah constitution structure, constitution kan ṭialnak pi, phoihsi phung kan ṭialnak pi zong ah khan van langhter a van si. E mah cu si thik a pakhatnak ah hin cun Kawl ralhrang uknak le hramhram uknak paoh hi doh ding ti hi a pakhatnak kan chiah. E hramhram uknak paoh doh ding kan ti zong kan ti tikah khin kanmah zong hi hramhram in mi a hruaimi ukmi kan si lo zong hi kan si lo ding zong hi ralring tein rian kan ṭuan. Cun a pahnihnak kan na tin um cu si ti si khan cun Chin miphun nih mah te khuakhan lairelnak kalpi ding ti hi si i mah zong hi kan kalpi cuahmah. Atu CDF Hakha Central Council kan i ṭhithruainak zong ah hin kan kalpi cuahmah mi cu si. E CDF Hakha kan tuanbia tawi te kha ka zun hin van langhter chih ka van duh mi cu zei si ti si ahcun CDF Hakha he a hlan ahcun region pali, data pali kan ti le cu mah in hmunkhat te ah a rak dirmi kan si. E a tawinak van chim ah kan cun a hlan i Hakha peng timi ti khan a van dirmi kan si. E mah chungah cun zeidah kan tel ti si ah khan cun Mi region, Senthang cun Zokhua peng mah di kan Hakha City ti khan data pali in kan rak tiar. Sihmanhsehlaw caan zeimawzat kan veng kal hnu ah khan Senthang kha cu kanmah tein kan dir lai an ti i anmah te dir ding zong kha ka zawn i Hakha pi khan support kan dirkamh hna i atu cu anmah te khan van dir cang tiah tikah khan atu CDF Hakha Central Council chungah hin region pathum in kan van dir i mah cu Mi region cun Zokhapeng region le Hakha City tiin data region kha pathum kan van ṭhen i mah te khan a van dirmi cu kan si. E mah kan i ṭhithruainak zongah hin dothlennak lio a si ko na tein kan kan duhmi le kan kan i tinhmi cu federal democracy mah te khuakhan lairelnak a si caah khan e mah federal democracy ning te hin kan i ṭhihruai lai kan ti i mah ci te khan kan van kal. E region pawl zongah hin anmah president le anmah ṭhithruai ning te khan an van i ṭhithruai ve. Cun Central Council pin khan a van huap i mi tete cun kan van kal ning si ti zong kha van langhter si ka duh. Atu te hrimhrim hin federal democracy i a kal ning te kha kan cawng cia kan cawng cia i e hi bantukin kan cawng kan cawng i teinak kan hmuh hni hnu ahcun fawi tein kan kalpi khawh lai tiah ruahchannak kan ngei caah atu te hin tete cun kan kalter ti zong kha van langhter chi ka van duh. E kan i timhmi i a pathumnak cu zeidah si ti si kan cun zalonnak tlukruannak le dinnak ah hram aa bunhmi federal democracy ram ser ding kha a van si. E mah tik zong ah hin kan i ṭhithruainak zong ah kan i tinhmi kha mah pawl kha si tikhan kan i ṭhithruainak zong ah khan cu bantuk tein kan i ṭhihruai ti zong kha mizapi sinah van langhter chih ka van duh. E mah pi cu kan vision kan mission pi kha a van si. Mah kan vision kan phak khawhnak dingah hin step by step by step by step tete khan timhtuahnak kha kan ngei. E nan theih mizapi zong nih nan theih bantukin kum thong hnih le kum 21 February ni khat ah khan Min Aung Hlaing nih khan hramhram in uknak kha a van lak. A van lak tikah ka zawn nih Hakha chung mizapi mino pawl zong kha kan funtom hna i a nemnak tein non-violent ni tein lamzawhnak zong kha rak thawh rak thawk kha si. E hi bantuk dothlennak kan tuahnak ah hin philh awk a ṭha lo bikmi khi cu zeidah si ti kan cun CDM timi te kha van philh awk a ṭha lomi te kha si. Zeicahtiah ti si kan cun Civil Disobedience Movement CDM te khan hi kan dothlennak tiang atu tiang he kan phak khawhnak a si ti kha keimah nih cun ka zumh i ti cun rian ka ṭuan peng zong kha van langhter chih ka van duh. Zeicahtiah kan ti si khan cun atu hi CDM timi hi van um hlah sehlaw atu tiang dirhmun hi kan phan kho hnga maw ti hi khua tampi a ka ruahter. E cucaah kannih CDF Hakha Central Council kan i ṭhithruainak zong ah khan CDM hna i an tuahsernak kha a kan ruahpiak peng hna i kan tuanbia kha kan i philh lo nak ding kha ka zawn hin kan i chim peng. Zeicahtiah kan ti si khan cun tuanbia aa philhmi mah le mah aa hngal lomi khi cu kan Lai phungthluk zongah uico bantuk an si ti kha van theihmi van timi kha a si tikah khan kanmah zong kan tuanbia he kan i philh sual lo nak hnga ding ah lam ṭha te kan kawl i cu bantuk te cun kan van kal. E atu CDM kha rak tuah lo selaw zung van ṭhan pawl khan zung rak kai hna seh siangngakchia hna nih khan sianginn kha rak kai hna rak kai u sih law e atu tiang dirhmun hi kan phan kho le lo ti cu a fiang tukmi khi si. E a cheukhat nih cun atu kum li chung kan van phak te khan lung awṭawm mi kha minung tampi khan um CDM he an tuahter mi he pelh taktak si timi zong kha an ruat. Sinatein ka zong nih dothlennak a tuahmi nih hin cun kan i thoknak bik khi CDM in aa thok ti he teu selaw kan pelh le lo timi zong he ka zawn hin van langhter ka van duh. E ka zawn in cun CDM a tuahmi hna zong he upatnak kan pek tuk hna. E an tuahsernak cung zongah upatnak kan pek hna cun ka zawn nih anmah pawl nih CDM an tuah ruangah hin hi hi tiang dirhmun hi kan phan. E mah lio te CDM rak tuah lio te ah khan Laimi cu nan theih bantukin kan lung kha a rak rual dih lo. E kan lung kha ra rual sele cu CDM tuahnak hmanh khan hi dothlennak hi a tei ding dirhmun kha kan rak si. Sihmanhsehlaw kan lung cu aa van rual dih lo caah hi tiang dirhmun kha kan van phan. E cun naite hna zongah khan kanmah an e support team hna nih khan mah le mah thisen chuahnak hi cu kan duh lo te hna kha unau unau cungah thisen chuah cu kan duh lo te hna kha an van tar tikah khan a van dohmi hna kha an van tam ngai te khan keimah zong kha ka lung a ṭha lo ngai. E ka zawn i Laimi chung hi i hel cio si law mah le mah thisen chuah hi nan duh maw tiah van i hel u si law a duhmi hi hohmanh kan um le lo. E mah kan um lo ding pi kha an van tar ko mi kha i dohnak hna kha a van um tikah khan keimah pumpak ka si zongah ka lung a van ṭha lo ngai. E mah ti he khan pehtlai khan tlawmpal te van chim ka van duh chihmi cu zei si ti sin cun ka zawn in dothlennak kan van thok i nan CDM in cun kan van kal e kan van kal tikah ka zawn kan van kal hnawh chanmi ka cun non violent in kan van kal hnawh chanmi ka si. E atu he hriamtlaih hi na duh maw tiah ka hal law ka duh bak lo keimah pumpak nih cun hriamtlaih i midang pi ka zawn i va nawn khi ka duh bak mi si lo. E keimah pumpak in ka nawn lo hmanh ah keimah nih ka zawn khan nawng u tiah nawl ka hruaitu dirhmun ah kan van dir tikah khan kanmah he ṭawan yu hmuh ṭawan khan hmuh a ngei mi tampi kha kan van si ve tikah khan pakhat khat thil kan tuah paoh zongah a lu bik lei pawl kha luban lei pawl kha ka zon kha ṭawan yu hmuh ṭawan khan hmuh kha a ngei bik mi cu kan si e hruaitu pakhat zong nih a rian ngan bik cu si cu ṭawan yu hmuh ṭawan khan hmuh si tikah khan e mah tike hriamtlaih i dothlennak tuah zong hi keimah pumpak nih cun ka duh ka rak duh bal lomi le ka rak ruah bal lomi si sihmanhsehlaw kan ram le kan miphun a herh a ti caah ka zun i hriamtlaih in dothlennak tuah tiang dirhmun ah a dirmi kan si ti zong kha kan theihpi u ti zong kha hika hmun khan van chim chih ka van duh. E mah hriam kan i tlaih cang tikah e kanmah pumpak zong kha hriam kan hriamnak ding caah khan kan i sersiam kha a hau. E hriam he amah lawng cun a hriam lo ti cu mizapi nih theihmi cu si. E sihmanhsehlaw ka zawn i a hriamnak ding caah khan kanmah pumpak hrimhrim kha hriam ah kan i ser hmasa a hau i cun raltuknak raldohnak ah a pakhatnak bik hriam cu minung hi kan si ti kha mifim tampi nih an rak chim mi a si caah khan kanmah CDF Hakha zong atu rung operation te Hakha laknak ding caah hin kanmah pumpak hrim hi kan hriamnak hnga ding caah kan sersiam zong he ka hmun te khan van langhter chih kha ka van duh mi cu si. E ka zawn ka bia khan van kir ṭhan ning law ka zawn CDM kong ah khan e mah khan CDM kha rak tuah cio tik a si caah khan hika hmun dirhmun kha kan van phan kho kan van phan kho tikah khan e atu khi cu a lungdongmi hna zong kha minung tampi kha an um tikah khan kanmah zong CDF Hakha Central pi nih kan i kalpi mi cu ka zon CDM hna zong kha ruah chih khan kan policy ah kan hmanmi cu no to SAC ti kha kan kalpi pengmi cu si. E SAC he aa pehtlaimi paoh cu kanmah nih cun no kan ti. E ka zon nih amah ralhrang hna zong nih dothlennak he pehtlai in ca an ṭial tikah khan a pakhatnak bik cu zeidah an si ti si cu atu ten a ṭhangchomi chan ah hin cun hi bantuk dothlennak zeitindah an tei khawh ti si khan cun security and development an ti e mah hin cun dothlennak hi tei khawh si ti he amah ralhrang zong nih an ruahchanmi cu si. E mah ruang e mah an ruahchan ruangah khan Laitlang pi zong kha sitcawng nga cawng in a hlanpi kan rak chim pengmi sitcawng nga cawng in ka zawn nih an kalpi ti kha kan van chim peng si. E mah sitcawng ah khan cun a pi bik mi in a tawifiannak kan chim ahcun security and development ti kha a si ko. Atu bana bia ah khin Hakha khi Hakha pengpi hi development hi ralhrang pi nih biatak tein kalpi ko hna selaw mizapi khi an lung khi aa thleng ding khi si. E ya amah nih miti hin an tuah ko ti an ruah lai i cu bantuk cun ralhrang lei zong ah a kal kho ding khan um cun Hakha ka chungpi zong khi security khi ṭha tein lak piak kho hna selaw e dothlennak khi an lung hrimhrim ah um le lo e ṭha tein pei Hakha ka chung him tein pa kan um kho lai hi ti an ruat lai i dothlennak ah an lung kha um lo ding khi si. E mah he atu tiang ah ralhrang hin kalpi hi aa tim peng security and development e ka zawn i development a kalpi tikah hin a pakhatnak ah aa tinh bikmi cu zei si ti khan cun tenda tenda kha si. E tenda e kalpi hi aa tim peng e atu ka zawn i dothlennak kan kalnak zawn ah hin tenda kong zong hi tampi ruat ṭhan hna usih ti zong kha hika hmun hin kan mizapi kha van sawm kan duh hna. E dothlennak hi an tei taktak lai tiah nan ruat maw? ti zong hi biahalnak kan duh hna. I kan tei taktak lai i dothlennak a tuahmi hna nih hin kan tei taktak lai tiah nan ruat maw ti zong hi biahalnak kan duh hna. Zeicahtiah kan ti si ah khan cun atu kanmah CDF Hakha Central Council in siseh, Chinland Council in siseh, tender he kan khammi cu si. E kan kham tikah mah tender kong ah hin biahalnak tampi kan tong tawn. E atu tiang kan kalnak zong ah hin biaknak lei hmanh khi biahalnak tampi van tuah kan duhmi hna cu atu nah nah tender he biaknak lei in biakinn 18 tluk nih hin tender an lak ti he kanmah sinah tette he tha tein kanmah sinah information a rak phanmi cu si. Mah tikah biaknak lei kan van ti tikah rampi dothlennak kong ah hin a pemh bikmi le a thei bikmi hi cu biaknak lei kan pale te he an si lai ti hi zumhnak ka ngei. E ka zawn nih kanmah dothlennak a pemh huaha lomi hmanh nih nunnak thap tiang in rian kan ṭuan ngam tikah hin biaknak lei kan party zong nih mah hi zei ruang ah dah si ti zong hi fakpi in kan ruahpiak u ti zong kha hika von hika hmun hin van nawl chih kan van duh hna. Zeicah tiah kan ti si khan cun mah tender an lakmi kan theihmi hmanh hi a dang tender pi si lo, cilet le a dangdang si lo, nah la tender kha si. E nah la kong kha cu tampi ka van chim ti lai lo. E nah la kong cu nan theih dihmi kha si ko. Tawngtan data tatana timi khan aa van thokmi kha si tikah khan mah bak kha biakinn 18 nih na kan lak piak tikah hin na kan lak piak mi kan van theih tikah khin ka zawn nih rianṭuan ṭi hawi ram le miphun ca rianṭuan ṭi kan rianṭuan ṭi kan si tikah ka zawn hin kan ngaih zong kha a van chia ngai. Ziah kan nu le kan pa nih hi bantuk kan i dirhkamhmi hna kan timi he an kaa lawng ma si ti tiang he khua kha kan van ruat tawn. Cucaah hi hi te zong he na kan ruahpiak a hau ti zong kha van nawl chih kan duh hna. E ka zawn hi tender cu kanmah CDF Hakha Central cun kan kham bak kan kham e zei ruang dah kan kham ti si kan cun no to SAC timi policy kha kan nih nih cun kan kalpi mi cu a si. E bana bia ah ka zawn hi tender na hai van on u si ralhrang he van i chawn u si law zeitik dirhmun khi dah kan phak lai ti khi van ruat van ruat u law ṭih a nung tuk dir mi dirhmun tiang khi kan kan van phan kho. E um ka zawn nih Kawlrampi dothlennak hi an van thoknak hi a saupi mi kha si ko. Natein ralhrang he an i chawnh biak peng ruangah khan atu tiang dirhmun hi kan phan rua ti hi keimah pumpak in ka ruahmi cu si. E ka zawn nih mah kan nih dothlennak kan van tuah tikah hin dothlennak kan tei tiang ca tiang lawng khi khua kan ruat peng. E kan tei hnu pin lei khi cu kan nih hi cu dothlennak a tuahtu lawng kha kan si. E kan tei hnu in ka zawn nih kanmah nih ram kan hruai lai ti khi kan ruah bal mi si lo, a ruat zong kan ruat duh lo. Zeicahtiah ti si khan cu ka zawn hi pumpek nakin rian kan ṭuan tikah pumpek in kan ti tikah dawtnak le siaherhnak ti he ram le miphun caah i dawtnak le siaherhnak ti he rian a ṭuanmi kha kan si. E Israel tuanbia ka van relmi keimah si khawh tawk ti cun ca cu van rel kha ka van zuam ve. Ka van relmi ah hin Israel tiah an ti tikah khin biaknak he khin van ṭhen khawh a si lo, Pathian he khin van ṭhen khawh a si lo. E Pathian nih pakhatnak bik ah priority a chiahmi zei dah si ti khan cun people minung kha si ko. E minung kha si tikah phundang kan chim kha cun miphun kha si ti kha van ti khawh si hnga. E a pahnihnak bik ah priority chiahmi cu land kha si ko, ram ram kha si i a pathumnak bik a chiahmi hi his plan of salvation ti kha an ti i khamhnak thawngtha kha mah kha si i a pakhatnak chiahmi minung miphun le ram kan ti cu miphun le ram kha a pakhatnak bik ah chiahmi si. Cun ka zawn i ka van rel a van peh ṭhanmi cun miphun le ram he um hna hlah sehlaw Pathian khuakhannak hmanh hi theih khawh si kho hnga lo ti kha an van ti. Without people and land, God's plan cannot be understood ti kha an van timi si tikah khan e ka zawn nih kanmah zong hi miphun le ram caah rian a ṭuanmi kan si kan si caah khan Pathian rian ṭuan ti kha aa ruat vemi kan si. E mah caah khan rian kan ṭuannak zongah khan dinfelnak te he Pathian nih a kan cawnpiakmi cu dawtnak dawtnak dinfelnak te he khan rian a ṭuan kan ruat thiam law kan lai kan mi set zong van a tlamtling pah lo e ka kan line kha van tlah pah e kan ruat thiam ko ut kha van nawl ka van duh hna e ka zawn e Tenda kong deuh kha a kan van phak lio kha van si rua ti kha a ka van ruat i e ka zong nih mah kan dirhmun khi cu atu tiang kan dirhmun ah hin harsatnak kha tampi kha kan van tong e mizapi sin zong ah khan biahalnak ti zong kha kan van tong e ka zong nih a tawinak tein van leh chih ka van duhmi cu cu zeidah si ti si khan cun ka zong nih tenda kong he khan van van pehtlai khan e atu cu Hakha kanmah nih kan control khawh lomi a si ruangah khan mah tiang kha biahalnak kha a van ummi kha si. E teinak hi van hmu si law kanmah nih controlnak van control kho si law hi tiang kha dirhmun hi tiang biahalnak hna kha a um ding kha a van si lo. E atu zong kha ka zawn i mah Hakha Laitlang i kan khualipi controlnak ding caah khan kanmah zong kha timhtuahnak kha kan van ngei ti zong kha hika hmun khan van langhter chih ka van duh. E ka zawn i Nehru Nehru te India i ka zawn i minister a pakhatnak bik minister a ṭuanmi nih khan zeitindah a rak ti ti si khan cun nika le thlapa a hmu bal lomi a hmu bal lo i ka zawn i arfi lawng a hmu balmi nih khan cun ni arfi lawng hi a ceu bik tiah an van ruah ko hnga. Sihmanhsehlaw amah nakin a ceu deuhmi nika hna kha a um ti zong kha van ti khawh kha a van si. E mah caah khan ka zawn i dothlennak chung rian kan ṭuannak zongah khan ramdang i mizapi a kan bawmchantu kan hawl te hna zong kha ka zawn i ka rawng chungah hin zei hi dah rian a ṭuan taktak, zei hi dah papek tein te rian a ṭuan timi zong hi kan zohpiak chih u ti zong kha hika hmun hin van sawm chih kan duh hna. E atu Hakha kong Laitlang i kan khualipi Hakha kong ah hin a thei bikmi le a hngal bikmi hi cu kanmah CDF Hakha hi kan si ti hi te selaw kan palh le lo. E a chim zong kan chim ngam tuk. Zeicahtiah kan ti si khan cun atu i Hakha laknak ding zong ah hin kanmah zong ka zun ralbawi hna kan i tong hna i zeitin zeitin dah lak ah a ṭha lai timi zong hi bia kan i ruah hna. Kan i ruah hna tik zong ah hin khoika in dah luhnak le khoika in dah kal usih law a ṭha bik lai ti tiang hi kanmah zong nih kan theih kan theih i kazun kazun kal usila a ṭha bik lai ti tiang kha kan van i ruahmi cu si. E mah tikah kazun kanmah CDF Hakha nih rung operation Hakha laknak kong kan kalpi tik zong ah hin e kanmah saduhthah ah khin cun kanmah CDF Hakha lawng hmanh hin a la kho ding dirhmun i tim tuah u sih ti he kan saduhthah bikmi cu si. E nan theih bantukin raldohnak ding i tukdohnak ding i a biapi bikmi cu preparation timhtuahnak kha si ko. E mah kan i timhtuahnak tlam a tlin poah ah khan cun a va lak taktak khi cu nazi team lawng kha a van si. E sihmanhsehlaw ka zawn i kan i timtuah kanmah CDF Hakha pi lawng kan i timtuah i a va lak taktak ah khan cun kanmah lawng in kan si lai ti hi kan lung chung a um bal lo. Zeicahtiah kan ti si ah khan cun Chinram Chinram huap in a kan hruaitu CNA CNA CNF kan pal te kan pul te zong cu an van um cun Chinland Council tang i ka zawn i mah le pengtlang hoih in a dirmi hriamtlai phu zong kha tampi kha an van um ah khan anmah he i bawm in rian kan ṭuan ṭi lai i ka zawn i Hakha pi hi kan lak lai hi cu kan ruah ciami khi si. E mizapi zong nih nan ruah ko lai. Sihmanhsehlaw a timhtuahnak ah hin cun kanmah CDF Hakha dirhmun lawng hmanh hin a la kho ding dirhmun tiang in i timtuah u sih ti he kan saduhthah te a si zong kha hika hmun hin van langhter si ka duh. E ka rak chim cia bantukin raldohnak a biapi bikmi khi cu a pakhatnak bik hriamnam cu minung kha kan si. E kanmah minung zong he training zong he atu zong he kan tuah cuahmah cun a tuah zong kan tuah chinchin lai ti zong kha hika hmun in van langhter ka van duh. E mah pawl training kan ti tikah hriam kha si ko, minung kha hriam kan si ca mu hriam kha si ko. E hriam i sersiamnak ding caah hrimhrim ah hin kan bawm u ti zong kha hika hmun hin van nawl chih kan van duh hna. E raltuk tikah hin a biapi bikmi he pathum in an ṭhen tawn. E a pakhatnak hi cu organization organization si mah cu si cu suhphoih hmuh kawl holh cun suhphoih hmuh kha an te. Suhphoih hmuh zo he kanmah CDF Hakha dirhmun cun suhphoih hmuh hi kan i tuah cang. E a pahnihnak cu amendment an te lennet sin ye e lennet sin ye ah hin kan duh ning in kan tlam a tling rih lo. E mah lennet sin ye he atu hi biatak tein kan van kalpi lio mi cu si. E ka zawn e. hriam cu hriam kha va si ko i ka zawn i meithal hna zong khi a kuan lo pi khin cun fung khan ah va tlami khi si e mah kha a kuan pawl hriamnam pawl van veinak zong ah khan ka zong kan i tim tuah cuahmah cun ka zong nih hriamnam in van ti zong ah meithal lawng hin cun ral tei khawh si lo he mizapi nih nan fiang tuk cang a dangdang a herhmi ṭho lo i tiang zong kha atu kha kan van kal cuahmah nifatin te i din lo te khan ṭho lo zong ṭho lo i arm production kan ti cu mah zong kha kan van kalpi cuahmah e mah tik zong ah khan phaisa ngaihchiah chawva hi tampi hi kan van herh mah dirhmun kha kan si cun a pathumnak kha cu logistic an te ṭhohpu ṭhohpu auchau ye kha an te ṭhohpu hi cu kamah Hakha rampi hi cu an fiang tuk cang khate lei hi an fiang tuk zeicahtiah ti si khan cun sitcawng kha rak kai peng i mah khan zeitindah kan fale te kan nau le te he kan bawmh hna lai ti he an fiang tuk ke mah hi cu kan hna ngam na tein mah ca zong khan timhtuahnak kha tampi kha van ngeih a hau e kan i timhtuahnak a ṭhat paoh ahhin cun kan ral hi cu a rauh hlan hrimhrim ah kan tei lai e ka rak chim cia bantukin hi kan dohmi ral hi cu teicia ral kha kan dohmi kha si e a teinak ding va lak lawng kha si e mah va laknak ding ah khan mizapi zong kha kan telpi ve u Hakha peng mizapi Hakha tefa hna mizapi kan telpi ve u cun nan theih bantukin Hakha hi cu Chinlam Chinrampi i kan khualipi a si bantukin Chinram huat in mizapi zong kha kan tel tumpi ve u cu ve bantukin hmunkhat tein kan kalṭi ahhin cun kan lak hrimhrim lai zong hi ruahchannak kan ngei e mah laknak ding caah hin kanmah CDF Hakha ti lawng in preparation timhtuahnak he a la kho ding dirhmun kan timtuah lai kan ti bantukin kanmah CDF Hakha chung ummi ralkap kan dihlak khi cu Hakha laknak ding he nunnak thap ding ah hin ready kan si e kan hnulei tu in ngaihchiah chawva bawmhnak he a herhmi kha kan si e na kan bawmh khawh poah ahhin cun kan lak khawh hrimhrim lai e ka zawn i kan rampi nih zalennak luatnak a hmuh khawhnak ding caah hin kan zapi tein kan ṭuanṭi a hau ti zong kha ka van langhter duhmi si i e atu ka van chim khawhmi cu mah vial kha van si chung selaw e biahalnak tete um ah khan cun biahalnak tete kha le bialeh khawhnak te kha kan van ngaihnak caan van si rih seh ti kha ka van chim khawhmi si law ka lawm. E biahalnak ṭha taktak bak ka si. E ka zawn e Hakha khuapi chung kan cawlcanghnak ti kha cu nan van theih dih kha si ko lai. E kanmah CDF Hakha in kan cawlcanghnak CDF Hakha lawng kan cawlcanghnak siseh cun CNA he i bawmmi kan cawlcanghnak siseh mah pawl cun nan van kan nan theih dih kha van si ko lai. E ka zawn i dothlennak ah hin a bi bikmi ah pakhatnak kan chiah bik cu zei si ti kan cun mizapi hi si. E nan theih bantukin dothlennak ah hin mizapi le ka zawn i dothlennak a tuahmi hi ṭhen awk ṭhalo kha kan si. E Kawl nih khin cun ye ne nga an ti ti le nga ti le nga bantuk bak khin kan van kal ṭimi khi a van haumi khi si. E mah ti le nga kha ṭhen kha ralhrang nih an i timh bikmi cu si. E mizapi nih hin dirkamh hna hlah seh ti kha an i tinh bikmi cu si. E hi Hakha khuapi kan laknak ding zong ah hin a biapi bikmi hi mizapi nan si ti zong kha pakhatnak te khan van langhter chih ka van duh. E mizapi dirkamhnak thawng in ka zun atu tiang dirhmun kha kan phan i hmailei zong ah dir dirkamh chinchin kha kan van hau. E nan theih bantukin kum thong hnih le kum 24 kha raltai kum tiah tlang kan i tar. E kan i tar bantukin ral cu kan tei taktak. Keimah ka hmuh ning ah maw ral cu kan tei taktak natein teinak tling kha kan van phan kho rih lo. Zeicahtiah kan ti si khan cun ral tuk tik ah hin ka zawn i a hmunpi lawng pakhat kha zoh awk ṭha lo. Hakha pengpi nih Hakha pi lawng kha zoh awk ṭha lo. E a pawngkham geography pawl zong kha van zoh dih kha a van haumi khi si. E atu zong kum thong hnih le kum 20 le kum nga kan kalnak ding zong ah hin a geography pawl kha kan van zoh hmasa. E kan van zoh hmasa biknak a ruang cu mizapi ca zong kha kan tuaktan chih. Zeitindah ral kan tuk ah hin mizapi ca zongah thadam deuh tein le mizapi harsa lo tein Hakha hi kan lak khawh lai ti hi kan van ruat te mah bu kha kan van zoh chih i atu atu zong kha cawlcanghnak hna zong kha kan van tuahmi cu si. I ka rak chim cia bantuk khin timhtuahnak kha a biapi bikmi cu si e ral teinak ding caah hin e mah timhtuahnak ah khan kanmah CDF Hakha lawng te hmanh hin Hakha laknak ding he kan i timtuah lai tiah saduh kan that. E kan i timtuahnak ah khan hriam lawng kha si lo kanmah minung hrim kha hriam kan si caah khan minung zong kha kan i timtuah cia. E mizapi nih ṭha tein na kan bawmh i na kan zohkhanh i bawmhnak tlamtling te um ah khan cun Hakha hi cu kanmah kut cungah um ko lai ti hi hika hmun hin van chim ka van duh. E ka zawn i Hakha laknak ding ca zongah minung minung zong hi tlamtling tein kan um dih. Kanmah CDF Hakha kan CDF Hakha lawng kha si loin kanmah Hakha peng chungin a ummi mano tampi zong he atu zong kha kan van i chim pah hna. E Hakha laknak hrimhrim ah hin cun kanmah le kan si khawhnak ding cio in kan i teltum cio lai ti he an hmurka in a chuak cio mi cu si. E mah ruangah hin Hakha hi cu kan lak hrimhrim lai. E ka zawn e an hnulei ti a kan dirkamhtu ding mizapi tu ti kha nan tlam a hlin paoh nan rian nan lim paoh ah hin cun a tangmi rian hi cu ka zawn dothlennak a tuah i hriam aa tlaihmi kan dihlak kan rian a si ti kha ka van leh khawh mi si law ka lawm. Si ka lawm Pu Mawi. E mah biahalnak hi mizapi zong nih theih an duh ngaimi a si lai ti kha ka van zumh. Zeicahtiah an si khan cun pumpak tete zong khan a kan halmi kha an van um tawn. Ka zawn CDF Hakha Central Council pi kan i ṭhithruainak ah hin CDF Hakha Central Council area chung i nawl a ngei bikmi khi cu mizapi kha an si. Mizapi kha an si i mizapi aiawh in rian a ṭuan ding ah khan Central Council pi kha van ser ka si. Mah Central Council pi rianrang in rian a ṭuan khawhnak ding ca khan Central Executive Committee kha kan van ser. Mah biachahnak ning te khan rian kha kan van kal. Mizapi he aa pehtlai deuhmi atu bianabia Hakha laknak hna si ah khan cun Central Council i hnatlaknak te anmah theihpinak anmah lungtlinpinak kha a van hau. Tete khan kan van i ṭhithruai a si. Central Executive Committee ah hin ka zawn i ramdang lei i kan sport team hna zong kha an i tel ve. Anmah nih an duh ning anmah nih kalpi an duh ning kha si lo khan ka zawn i mah Central Executive Committee aa telmi kan dihlak hnatlak ning te khan rian kha a ṭuanmi kan si tete kha ka zawn i kan structure le kan kalpi dan te kha van langhter kha ka van duh. Kanmah zong nih atu ramdang i kan sport team he ram le miphun caah nunnak thap tiang in rian a ṭuanmi bak ah kan hmuh ve hna. Cu bantuk te khan cun cu bantuk te cun rian kan ṭuanṭi. Raldohnak ah hin anmah nih an i thlaknak zeihmanh hi a um lo. Raldohnak ah hin kannih kan kal dan he ralkap lei he defense he war office khan kan van kal. Raldohnak he pehtlai khan cun brigade committee timi ti kha kan ser. Mah khan kan brigade tamahamu brigade commander pawl le ka zawn i hruaitu pawl kha kan tling dih. Ka zawn i raldohnak ah cun matete khan khua kan khang i kan kal timi ti zong kha van langhter ka van duh i anmah lei i bantuk phun in control tuahnak khi zeihmanh a um lo. A bikmi cu annih khi cu ka zawn i kan dir khawhnak ding ca khan a kan dirkamhtu a kan supporttu kha an si i anmah an rian tu hi tlamtling tein rian an ṭuan. Mah an ṭuannak ding ah khan soisolnak zong kha tampi kha an van tong. Mah ti khi ka zawn lei a rian a ṭuantu hna zong a si caan ah khan cun kan lung cu a nuam lo. Natein ram le miphun ca rianṭuan ahcun soiselnak zong kha kan in khawh kha a haumi ka si. Mah zong kha kan i fiang tuk i mititi cun rian kan ṭuan tete kha ka van langhter duh si law ka lawm. Ka zawn nem dothlennak kan van tuah kan van tuah i acozah dirhmun khin kan van dir. Nan theih bantukin acozah hi cu mah nih duh ning in kalpi si lo khan public service servant kan ti le cu mizapi i duhning tu khan kalpi kha kanmah CDF Hakha Central Council khan cun kan i timhmi si i matite khan atu zong cu kan kalpi cuahmah. Tender kong ah khan van pehtlai khan atu ka zawn hin kanmah CDF Hakha Central Council pi i department pakhat ah hin construction department timi he a van um. A van um i mah nih hin lam le sur he a van kalpi. Ka zawn i construction department kan van dir kan dir hnawhchan hi zeidah si ti si ah khan cun Raltuk tikah ralram kan kal tikah kan ralkap hna fawizaang deuh tein kal kho hna seh ti hi pakhatnak saduh kan thahmi cu si. Mah ti khan lam hna kha lam le sur kha kan van remh piak hna. Mah kan van remh piak hna zongah khan mizapi zongah ṭhathnemnak a um ṭhiamṭhiam ti kha kan van ruat i tete khan kan van kal. Ka cu kan remhmi kan remhnak phaisa chawva hna zong hi mizapi dirkamhnak tiin van remhmi le van tuahmi kha si. Mah tikah ka cun kan tuahmi chung hna khan mi cheukhat mirum cheukhat nih ka cun kha hmanthlak i lak riangmang in tenda ah a sok i phaisa a lami zong kha an van um. An van um tikah mah hna pawl kha kanmah zong nih van dawi kha kan i tim peng. Kan dawi khawhmi hna cu kan van dawi cang hna. A tang rihmi zong khan um i mah hna zong cu kan van dawi rih ko hna lai. Kan dawi tik hna zongah khan kanmah Central Executive Committee khan biachahnak kha kan tuah. An hmuhmi chung in mah zah hi cu kan chuh hna lai ti kha kan van timi hna kha si. Zeicahtiah anmah nih an tuahmi si lo, kanmah bak nih kan tuahmi kha si. Mah kha dantatnak tangka dan zongah thong dan zongah mah kha kan van pek hna i mah i kan tawlrel ciami zong cun um cun tawlrel ding zong kha an um ti kha van langhter chih ka van duh. Cun Khrihfabu kong zong ah khan pehtlai khan Khrihfabu kha tender a lami tete kha an van um. Mah kha a hlanpi kan rak thei lo. Atu kum lawng khan kan van theih. Kan van theih tik zong atu zong kha Khrihfabu kha kan auh hna lai, kan auh hna lai i bia kan ruah hna lai i dantat a hauhmi cu dan kan tat hna lai. Zeicahtiah kan ti si khan cun ram ṭha zongah khoika ram paoh si a biapi bikmi cu law enforcement hi a biapi ngaingai. Atu ka zawn i dothlennak kan van kal tik zongah dothlennak kan van tei hnu zong a biapi bikmi cu law enforcement kalpi phungning tein rianṭuan hi mah a biapi taktakmi khi si. Mah hi kanmah zong kan saduhthah bikmi cu si. Ram ṭha ram nuam kan ser khawhnak ding caah khan cun law enforcement hi biatak tein kalpi a hau zong kha kan van ruat te. Atu ka zawn i Khrihfabu hna tender ṭuanmi hna zong cu phungning tein dan kan tat hna lai. Phungning tein kan tawlrel hna lai zong kha hika hmun hin van langhter si ka van duh. Cun atu CDF Hakha Central Council pi kan rianṭuannak ah keimah tein kaa uanmi cu zeidah si ti si khan cun phung hi 30 leng kan ngei. A dang CDF pawl he a dang ram le miphun ca rianṭuanmi pawl he kan i dannak te cu mah te si a si rua the ke zong ka ruat peng. Phung hi 30 leng kan ngei i mah phung ning te cun phung le lam tein aa ṭhihruaimi kha kan si. Keimah pumpak hmanh hi bantuk phung le lam hi ngei hlah usih law atu General Secretary dirhmun hmanh hi a la ngam ding dirhmun khi ka si lo. Mah hi kaa ruat peng. Mah phung kan sermi kanmah nih kan sermi cu kanmah nih kan zulh hrimhrim kha a hau zong kha van langhter si ka van duh i cun dothlennak kan teinak ding zongah hin a biapi bikmi cu mizapi hi nawl a ngaimi si hi kan biapi tuk. Nawl kan ngai lawngah hin nawl kan ngaih nawl kan ngai le mah lawngah hin ral hi kan tei khawh lai. Mah hnu pinlei ral kan tei hnu zongah hin nawl a ngaimi kan si lawngah hin law enforcement hi kan kalpi khawh lai i a ṭhami le a nuammi ram ah kan ser khawh lai i Pathian nih thluachuahmi ram kan ser khawh lai ti hi keimah pumpak ka lung ah um pengmi si ti zong kha van langhter si ka van duh ka lawm. Kanmah zong Khrihfabu hna nih hi bantukin tender an van hal hna i tender an van ṭuan an ti tikah khan kan ngaih zong chia, kan lung zong fak. Ziah kaa zawn i Khrihfabu hna nih hin dothlennak he a kan dirkamh lo maw ti tiang he kan ruat. Cun khatlei kap ah ziah an tei lai ti hi a kan zum lo maw ti tiang he kan ruat. Kanmah nih kan tei hrimhrim lai ti kha zumhnak kan ngei cia zong kha kan van langhter cang. Kan biak Pathian thawng hrimhrim in kan tei hrimhrim lai ti kha kan van langhter cangmi kha si. Mah tikah khan kanmah zong he kan ngaihchia kan lungfak ngai. Khrihfabu nih hi bantukin rian an van ṭuan tik ah hin ka zawn i Khrihfabu cheukhat zong cu van ton cangmi zong cu an um. An um tik zong khin anmah nih khin cun phisinnak kha tampi cu an van chim ve an harnak kong le ka zawn i Khrihfabu dihlak zong kha van theihter awk kha a van ṭha lomi thil ah khan a van cang hoi. E zeicahtiah ti si khan cun Khrihfabu biaknak cu mizapi kan funtomnak sin khan mizapi chung zong ah khan dothlennak a ṭanhmi le ka zawn e ralhrang uknak he a ṭha rih ko tiah a kawl i mah pumpak miaknak a kawlmi zong kha minung tampi kha an van um caah khan ka zawn i anmah chung rianṭuannak zongah khan harnak te an tonmi harnak ti khuakhan lairelnak an herhmi te kha tampi kha a van um ko hnga. E mah ruangah khan e ka zawn biafiang le biaṭha taktak khi cu a kan fianh kho ve lo. E mah ruang khan kannih zong cu phungning tein kalpi khawh kan i zuam lai. E phungning tein kan i zuam lai tinak in kan kalpi hrimhrim lai ti zong kha hika hmun mizapi sinah khan van langhter chih ka van duh. E nan theih bantukin anmah nih Kawl phungthluk an ngeimi te u kong ching nana yaih ya re ti kha an timi kha si. E mah bantukin kanmah zong kha kanmah kan dirhkamtu kan mipi hna ṭha te an kal khawhnak cu kan mipi hna tu a kan dirhkamtu pawl tu kha fakpi in dan kan tat hna ahcun midang zong nih khan mah pawl kha a kan zumh a kan zulh lai i a kan zumh na ti zong kha ruahchannak kan ngei. E mah bantuk phun te khan van kalpi kha kan i tim timi te kha mizapi sinah van langhter chih ka van duhmi cu si. Ka lawm.